artists a suggestion via a donation. Let's go ahead and jump into it, guys. Let's see where this takes us. Muito amor pros irmãos que estão presentes nesse domingo frio. Já é outono em São Paulo. Okay, we're back in Brazil. Bela Vista na área. Coab 2 na área. Guanazes na área. São Miguel na área. São Mateus na área. Você falava cidade de Tiradentes na área. É isso mesmo, rapaz. E tem mais, hein? Welcome back. Super famous image. Definitely feels super West Coast. Entre sucesso e a lama, dinheiro, problemas, invejas, luxo, fama, negro, drama. Cabelo crespo, a pele escura, ferida, chaga, a procura da cura, negro, drama. Tenta ver e não vê nada, não ser uma estrela assim, longe, meio ofuscada. Sente o drama, o preço, a cobrança, no amor, no ódio, a insana vingança, negro, drama. Hey guys, what's interesting is that sometimes I kind of forget about the interesting aspects of the diaspora, specifically coming out of West Africa, right? I forget that there's a gigantic quantity of of black people or black adjacent people, let's say, in Brazil, guys, right? And all in that region, right? La Costa Chica, Mexico, Central America, you know, a good bit of Northeast, South Africa, South America, guys, right? Yeah, I sometimes forget. And like, listen, the struggle that existed, let's say, in the early 1900s was kind of prolific everywhere there, guys, right? Thank you for reminding me, I guess, because again, it flies over my head sometimes, guys, right? But either way. Passageiro do Brasil, São Paulo, agonia, que sobrevivem meias honras e covardia. Periferias, vielas, cortiço. Você deve estar pensando que você tem a ver com isso. Desde o início, por ouro e prata. Olha quem morre, então veja você quem mata. Recebe o mérito, a farda que pratica o mal. Ver o pobre preso ou morto já é cultural. Histórias, registros, escritos, não é conto nem fábula. Lembra o mito, não. Foi sempre dito que preto não tem vez. Então, olha o castelo e não foi você quem fez, cuzão. Eu sou irmão do meu truta de batalha. Eu era carne, agora sou a própria navalha. Tchim, um brinde pra mim. Sou exemplo de vitórias, trajetos e glória. O dinheiro tira o homem da miséria, mas não pode arrancar de dentro dele a favela. São poucos que entram. Yeah, and generally, right? Like, I mean, you generally will be, when you grow up at least, you're kind of always be the sum of your the environment that you were raised in during your formative years, at least, right? Like, you will always be kind of that. That's why it's very important to make sure you, like, specifically if you want your kids to, be as successful as humanly possible, make sure you kind of instill that in them at a super young age. Now, if we're talking about specifically someone from like a favela specifically, geez, guys, it's going to be rough, right? It's going to be rough. You want to make sure that they, have the ability specifically to kind of evolve out of that state in all ways, right? In all ways. Maybe there needs to be some like classes or something set up for like, hey, listen, guys, we can't act like this, once we leave here, right? And so I also find it very intriguing that, again, it does feel very much West Coast. It feels like their main influence specifically would probably be the West Coast rappers of like the 90s specifically. Based off of his cadence and delivery, it feels a lot like that. Em campo pra de arrancar de dentro dele a favela. São poucos que entram em campo pra vencer. A alma guarda o que a mente tem que esquecer. Olho pra trás, vejo a estrada que eu trilhei. Quem teve lado a lado de quem, só
já ficou na bota. Entre as frases, fases e várias etapas do quem é quem, dos mano e das mina fraca. Nego drama de estilo, pra ser se for, tem que ser se temer é milho. Entre o gatilho e a tempestade, sempre a provar que sou homem e não um covarde. Que Deus me guarde, pois eu sei que ele não é neutro. Vigia os ricos, mas ama os que vêm do gueto. Eu visto preto, por dentro e por fora. Guerreiro, poeta entre o tempo e a memória. Ora, nessa história vejo dólar em vários pilares. Falo pro mano pra que não morra e também não mate. O tic-tac não espera, veja o ponteiro. Essa estrada venenosa, cheia de morteiro. Pesadelo, It's gonna be rough, bro. essa estrada venenosa, cheia de morteiro. Pesadelo, é um elogio pra quem vive na guerra, paz nunca existiu. No clima quente, a minha gente soa frio. Vi um pretinho, seu caderno era um fuzil. His notebook was a rifle. Olha só quanto nego drama reunido na Zona Leste nessa tarde de noite de domingo, olha só. Essa é pra você, porque essa é pra você. Essa é pra você, porque essa é pra você. Essa é pra você, descendente de escravo, que não teve direito à indenização. Olha só, tá aí o filme, uma negra, uma criança nos... And yeah, guys, I'm looking in the crowd, right? This is kind of the thing here, right? I mean, I think I've read somewhere that a gigantic quantity of Brazil is basically like descendant of slave, like specifically. In the United States of America, we basically have like a much more rigid view of what black is considered. So it's like listen, like a one drop type of rule type of thing. What 1/16 means you're black type of thing, guys. The percentages that I'm looking at in the crowd here is probably higher than that, but I do know that visiting and specifically like encountering people in Sao Paulo, a lot of people they call themselves black that would probably never call themselves black in the United States of America, if that makes any sense. It's intriguing. Power of Babel? Really? Senhor de engenho, eu sei bem que você é sozinho. Você não aguenta sozinho, você não aguenta presente. Se cara, e a sua vela ouviu. Mas também tem uns que Red Bull, tem destaque fuzil. Admitou, esses carros bonitos, sim, eu não sei fazer. Internet, vídeo cassete, os carros loucos. Atrasado eu tô, pouco sinto. Eu acho só que tem que ser jogo é sujo e eu não me encaixo. Eu sou problema de montão de carnaval. A carnaval eu vim da só, eu sou leão. Sou demais pro seu quintal. Problema com o escalo, tenho mil fita. Inacreditável, mas sou filho, não se imita. No meio de vocês ele é o mais esperto. Diga e fala gíria, gíria não, dialeto. Esse não é mais seu rock. Subiu, entrei pelo seu rádio também, cê nem viu. Mas é isso, era aquilo, então cê não dizia. Seu filho quer ser preto, ironia. Qual o gosto de um pagai, então, e cê diz, você sente o negro tenta vai, tenta ser feliz. É bacana que eu te vejo tão bom assim. O que cê vê, o que cê faz, o que cê fez por mim. Eu recebi seu tique, quer dizer que te diz. Bota céu aberto e parede, madeira e te diz, meu irmão, eu não morri. Eu tô vivão, mesmo aqui você não. Cê não passa quando o mar vermelho abrir, eu sou homem duro do gueto brau. Oba, aquele louco que não pode errar. Aquele que você odeia amar. Desses tão de pele pá, danço funk. E de onde vem os diamantes da lama. Valeu, mano, drama. This is strong, guys. Excuse me. It's a very strong song. It feels like this song had the ability to kind of like unite the masses of people who, based off some of the lyrics at least, right? They had the ability to kind of unite people under like one flag, if that makes any sense here. It feels like a gigantic song for the era that this came out in. And it's kind of a shame that I'm just kind of hearing it for the first time. This is actually one of these things where I probably would have listened to it often growing up, right? I mean, even though specifically, culturally it's different. I mean, we can't
I think as Americans, for example, as Americans, we tend to look through our eyes because obviously our eyes are the only eyes we have, let's say. But you have to understand that people live different experiences around the world. All right, they completely live different experiences, and the concept of race is not so heavy in other places, but it does have the ability to unite in certain places. Okay, so now this is great. I guess what I'm trying to say here is that this is great. I appreciate encountering it. I definitely thank you for letting me to encounter this here for the first time here. Spectacular. The messaging of the song is great. Again, it feels like a uniter, and I like the concept of just uniting people, guys. Period. Just can we stop arguing? Okay, please. But all right, listen, you guys all have an absolutely amazing day. If there is anything else from them that I should be encountering, just let me know in the comments. I'll get into that as soon as I possibly can. All right. In the meantime, I'll catch you guys later.